Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ 29-ı, salı künü. Donbassta Birleşken küçleriniñ ameliyatı keçirilgen zonasında kün başlanmasından itibaren cenkeverler sekiz kere ukrain mevzimlerine ateş açtı. Bunı Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Dmıtro Ğutsulâk bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Lugansk yönelişinde gece atışlar eşitilmey edi. Tañda ise Rusiye işğal ordularınıñ cenkeverleri sulhni bozıp, işğal etilgen Ğorlivka yanındaki Zaytsevo qasabasınıñ rayonında yerleşken ukrain mevzimlerine ücüm etti. Ateş mina topları ve hafif silâdan açıldı. Na Donetskomu naprâmku zafiksovano 29. Donetsk yönelişinde hafif silâdan ve büyük kalibrlı pulemötlarından açılğan duşman ateşi bütün gece tınmay edi. Duşmannıñ atışı astında Vodâne, Krasnogorivka, Marinka ve Peşçevikte yerleşken tireme noqtalarımız qaldı. Saba altını on beş daqqa keçkende ise Stroganivka rayonında Birleşken küçlerniñ mevzilerine 120 millimetr kalibrlı mina toplarından ateş açıldı. Umumen duşman sekiz minanı uçurıp yiberdi. Saba saat doquzğa arbiyler arasında telef yoq edi. Oleg Sentsov Rusiyeden ukrain siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesini talap etip, mayısnıñ on dörtünde müddetsiz açlıqnı ilân etti. Onı Rusiye Federal telükesizlik hızmeti yarımadada terror eylemlerini azırlağanında qanunsızca qabaatlağan edi. 2015 senesi avgust ayında Rostovda Şimaliy Kavkaz bölge arbiy mahkemesi Sentsovnı 20 yıllıq qattı nizam apis cezasına maküm etken edi. Yamalo-Nenetskiy muhtar bölgesi Labıtınagi şeerinde tutula. Bir sıra halqara uquq qorçalav teşkilâtı ukrain rejissörına qol tuta. Для нас, як для МЗС, як для держави Україна, Bizim içün, Ukraina Tışqı işler nazirligi içün er bir siyasiy mabüsniñ sağ qalması müim. Tecavuzcınen küreşmek içün küç kerek. Tedaviyge razı olğanını alğışlaymız. Mesele şunda ki, tecavuznıñ devam etken 4 yılı devamında konsulımıznı ne Oleg Sentsov, ne Aleksandr Kolçenkoğa kirsettiler. İç bir malümat berilmey. Rusiyede tutulğan ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek. Bunı Kiyevde keçirilgen körüşüv vaqtında Ukraina ve Almaniya prezidentleri çağırdı. Bundan da ğayrı, Petro Poroşenko ve Frank-Valter Ştanmayer havfsızlıq meselelerini, şu cümleden Donbassnıñ işğal etilgen territoriyasına BMT barıştırıcı missiyasınıñ kirsetilmesini muzakere etti. Ukrainada Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkeme iyülde teşkil etilip başlay bile. Rada tarafından munasip qanunnıñ alınmasından soñ Almaniya prezidenti Ştanmayer Ukrainada mayısnıñ 30-ında qadar bulunacaq. Siyasiy mabüs Oleg Sentsovğa qol tutmaq maqsadı ile Moskva merkezine bir kişilik aktsiyanen çıqqan Rusiye rejissörı Anton Suşkeviçni politsiya tutıp aldı. Puşkin meydanında plakatınen tura edi, dep bildire Radio Svoboda. Polisler öz areketlerini futbol boyunca dünya çempionatı vaqtında arttırılğan havfsızlıq tedbirleriniñ keçirilmesi aqqındaki fermanğa esaslana edi. Я хочу, чтобы россияне обратили внимание на эту проблему. Rusiyelilerniñ bu meselege diqqat ayırğanını isteyim. Er angi manaçıq ile azat etilsin, sağ qalsın. Em de onıñ ile zenaat birdemligim müimdir. Men, rejissör, stsenarist olaraq zenaat ceetinden oña qol tutam. Budapeştte ukrainler ile avtobus qazağa oğradı. 28 adam yaralanğan. Bunı UATV telekanalına Macaristanda Ukraina elçihanesiniñ temsilcisi Dmıtro Kiriçanin bildirdi. Onıñ sözlerine köre, eki qatlı turistik avtomobil Ferihet ava limanına kete edi. Tezlikte yükseklik sıñırlayıcısına uruldı. Neticede salonnıñ ekinci qatı yıqtırıldı. Umumen içinde 50 yolcu bar edi. Ніхто не, не загинув і, на щастя, нема загрози життю. Bir kimse vefat etmedi, iç biriniñ ayatına telüke de yoq. Amma Ukrainanıñ ağır yaralanğan vatandaşları bar, sekiz adam, ciddiy yaralanğanlar. Konsul bölügimiz şimdi bu meselenen oğraşa. Birleşken küçleriniñ komandanlığı, arbiy vazifeleriniñ yerine ketirilmesi içün üç ve vastalarnı azırlamağa devam ete. Şu cümleden, Donetsk vilâyetinde aviatsiya bölükleri teşkerile, dep bildire matbuat merkezi. Ava orduları yer bölükleri ile tesirleşüv üzerinde çalıştı. Talimlerniñ efsanesine köre, aviatsiya piyadelerge qol tuttı ve ordular duşmannıñ tireme noqtasına ücüm etti. İdman tedbirleriniñ maqsadı, arbiyler arasındaki qarşılıqlı yarımadanıñ seviyesini kötermek. Tarihta ilk sefer kuskus ayuvçığı esarette doğdı. Ayuvçıq Vrotslav ayvanat bağçasında dünyağa keldi. Anasından çekilmey, nezaretçilerniñ sözlerine köre, bu unikal vaqiadır, çünki ayuvçıqlarnıñ bu çeşiti inqiraz ola. Olarnıñ tabiiy bulunuv etrafı aman-aman yoq etilgen bu çeşitniñ saqlanuvı içün mesüliyet ayvanat bağçalarına keçe. Większość lasów nizinnych, a w nich on żyje, lasów deszczowych. Kuskusnıñ yaşağan tropik ormanlarınıñ büyük qıymısı yoq etilgen. Yarımadanıñ tek 12 fayızını orman qaplay, anda bile havfsız degil, brakonyerler ve ormannıñ yoq etilmesi sebebinden. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.